MP election ke nilitum apar de huri pen ke nilitum BJP aphan pahai vegji lapen Richard Tok bi aphan nitum pahai vegji alang linangi tharaling langki mumaling se nitum ke Richard Tok bi aphan si vote ta piji lapen Richard Tok bi ko pimana ke pin khat alang li lama teng se nitum apar de huri PS pen ke nitum kroilo lapen nitum ka do ve local committee ansa men nitum lason se chepet hek cherailo lasi non kiwangji kedam tang stame nilitum apar de huri along pen ke BJP si kadok ove highest ako non kiwangji election se tame nilitum apar de huri pen ke BJP si pahai Richard Tok bi jindabad Richard Tok bi jindabad Tuliram Rohang jindabad non pini dari koi dari thorlong terus nang dor bagori BJP tabang sorry dia long di bari pasti non itu cisik lo pen bas ke chong hong lo la non make pardehuri PS ang kambong itu kudam sinarong lairong werla tambe la pu abera rong ta bangke ada haserong long si sentar pang hong lo di non itu kado la pari so angkong pe pardehuri sinarong api amne arong sibet si nitu non cingrong lo pen bas ta kang hong lo sino gitu ni pantung kado be sarpi sarpu la pen ki bi ki thidam dam tum chingro la pen local committee leader tam pen tum chingrum si non basing hong kong lo si non ke dai man bar lo bas ta ka chong hong lo sa cho te la an serong long tai si adim pathik lo hadata bas atra humni parmana data ing hong pet lo non itum bara pet po si non bang kini tum na kuram sa rong si bar po si alam kita puan pet lo Badak arong ben mang det pen bang kon bak duk dak pen itu tum non mai salometa paru komcap sinarong pen bang 80 70 son doji dak pen bang hadi samo ke tuare dani tan tum padi pia samang ke paru ini ke pada tahai lambang ke sada target bang ke paru ini ko si tum labang so dosa yam sar kedu ka virat phan kang hon kang yeso penis so dia ada mustame apa aku kidu kesu ngahut kedu ka virat phan kirap kapre ka skin pen urono doi pen ba kapre kisung ke boy hot kirap don do na pendelo man kami klan yo ini sini to rat padi sinaro rat mate padi ria pias na tamen itu citudun lo lang li bang ni pateng mesin non itu hong prong pen bas pen non ke bar pu basi dak citong pel sini le ni chalo